Tin espacio si pa papiamento den musica, den locual ta nos cultura internacionalmente pa mustra loke nos tin aden. Ami semper sa mi ta bisa, ta hopi gainan ta canta papiamento, awor no ta bisa cu nan ta bay cu papiamento rond mundo. Ami semper ta bisa esey, nan no ta kere den mi. Aunke bay spañol, nan ke awor aki nan ta haci papiamento, great, pero cuadra bon. Papiamento tabata limitá. Ke bo mester sa kon pa kombiná e papiamento pa bo por yega leu. Si no bo ta keda stanká. I esei mi ta wak kaba. Dus, pero nan hopi ku ta hasié mester di guia. I si nan aseptá guia pa kombiná e papiamento ku ingles òf spañó, e por e por dal mundu. Pero por ta bo first shot ta bai dal, pero di dos i tres bo tin ku keda kombiné, bo tin ku kambia pa hendenan sa ku e musika ta interesante. E muziek, e produkto mester keda interesante. E ta papiamento kaba, esei ta uno ku nan ta komprendé, pero e muziek mester interesante, kombiná ku spañó òf ingles, pero bo mester sa kon pa hasié, anto bo ta dal. Esei ta ilustrá e armonia ku tin entre e rumannan di Isla Aruba, Kòrsou, Boneiru, pero tambe den músika. Sigur, sigur. Marco, ami ta kere den ku e yabi ta papiamento. Papiamento ta E brug entre Aruba, Boneiru i Kòrsou i asta e arubianonan, boneriano i hendenan di Kòrsou ku ta biba na Hulanda. Papiamentu ta loke ta tene nos huntu. Mi ta semper ta keda traha. Mi tin 33 aña den farandula, den musika, trahando stret. Mi nunka no a drumi. Semper mi a zòrg pa mi muzik ta on point, mi videoclipnan kalidat. Mi imagen semper a zorg pa esey, dus mi ta kere cos nobo tin semper, ta dis tin cu wak farandula, no saca cos pa loco, saca cos na e momento corecto, that's it.